Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 9 August 2024 ndipo ndi lachisanu. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Prophet Nahum. Nahum mutu 2 ndime 1 komanso ndime 3. Kupitiliza ndi mutu 3 ndime 1 mpaka na ndime 3 komanso ndime 6 kumalizira ndime ya 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amartha Willem Vokiwa kuchokera ku Dwangwa Outstation St. Barnabas Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino uchokera mu uthenga wa Mateyu mutu 16 kuyambira ndime 24 kulekeza ndime ya 28. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni mwa nthawi zonse tikhalire limodzi ndi kusinkhasinkha mawuwa. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Nahumu. Nahumu mutu 1 ndime ya 15. Kudzawerenganso Nahumu 2 ndime ya 2. Kudzawerenganso Nahumu 3 vesi ya 1 kulekeza 3. Kudzawerenganso 6 kulekeza 7. Ona, kumapiri kukubwera munthu. Iyeyu ali ndi uthenga wabwino. Akulengeza za mtendere. Inu a ku Yuda, muzisunga masiku achikondwerero. Zimene mudalumbira muzizichitadi. Anthu oyipawo sadzakuthiraninso nkhondo. Adawonongeka kotheratu. Patsala pang'ono kuti chauta abwenzere ulemerero wa Israeli, monga udalili kale, ofunkha asanalandire zinthu zonse ndi kuwononga mphesa zawo. Tsoka kwa mzinda wokhetsa magazi a anthu ambiri, mzinda wodzaza ndi mabodza ndi zakuba, okonda kufunkha mosalekeza. Imva kulira kwa zikoti, kukokoma kwa mikombero, likitikiti wa akavalo ndi kulilima kwa magaleta. Okwera pa akavalo akuthamanga, malupanga ali waliwali, mikondo ili phulipuli. Afa anthu ambiri, mitembo yati vuu yosawerengeka, anthu kumapunthwa pa mitemboyo. Ndidzakuthira zonyasa, ndidzakunyodola, ndipo ndidzakusandutsa chinthu chomachiseka. Ndipo onse okuona adzakuthawa. Adzati, Ninive wasanduka bwinja. Adzamulira ndani? Ndidzamtenga kuti woti akamsangalatse. Akuterotu chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu mthenga woyera mungadalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, munthu wofuna kutsata ine adzikane mwini wakeyo, ndipo aseze mtanda wake kumanditsata. Chifukwa wofuna kupulumutsa moyo wake adzawutaya,
koma wotaya moyo wake chifukwa cha ine adzaupeza. Nanga ndiye kuti munthu angapindulanji atapata zonse zapansi pano, iyeyo kutaya moyo wake? Munthu angalipire chani choti awombolere moyo wake? Ndipotu Mwana wa Munthu adzabwera ndi angelo ake ali ndi ulemerero wa Atate ake. Pamenepo adzabwezera aliyense molingana ndi zochita zake. Ndithu tikunenetsa kuti alipo ena pompano omwe sadzafa asanaone Mwana wa Munthu akubwera ndi ulemerero wa ufumu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa ena Ambuye Yesu Khristu. Mawu a mthenga wabwino wa tsiku la lero akupereka ma-challenge angapo ku moyo wathu. Ofuna kutsata ine adzikane mwini wakeyo ndipo aseze mtanda wake nkumanditsata. Chifukwa ofuna kupulumutsa moyo wake adzautaya, koma wotaya moyo wake chifukwa cha ine adzaupeza. Awa ndi mawu amene Ambuye Mulungu akutipatsa kuti tingalire pa tsiku la lero. Kodi umoyo wathu timausunga motani ndipo timausamala motani? Ndikuti pali njira zingapo zimene moyo wathu timausungira kapena kusamalira. Poyamba, kusamba. Tidzikonda kusamba chonde. Kusamba timadzidyetsa, kuthamanga mafizo osiyana-siyana. Zonse zija ndi njira zozithandizira kuti umoyo wathu ukhale pabwino. Ndikuipa kuti zinthu ngati zimenezo ndi zabwino pa zokha mmene zilili, ndi zoyenera, sizolakwa, sizochimwa zimenezo. Ayi, kusamba, kudya, kudziveka bwino lomwe, kukapanga mafizo, kuthamanga, ndi zinthu zabwino zimene zimatithandiza kusamala ndi kusunga umoyo wathu. Komanso pakusamala ndi kusunga moyo wathu omwewu, zilipo ntchito zina zimene timakhala tichita, koma mwina tazunguza bwino lomwe ndi ntchito zolakwika. Timati tikusamala moyo wathu ndi uhule. Sinkupoti mwa ichocho ndi chabwino. Ayi, njolakwika. Kuba si chinthu chabwino mwa ichocho. Ayi. Mwinaso pena kupondereza anthu ena, koyipitsana mbiri kumene. Muzinthu zimene zija timati tikufuna tizisamale ife eni, tizisungire umoyo. Koma ndi ntchito zimene tikugwiritsa ntchito tizisungire umoyo zimakhala ntchito zolakwika. Imo ndimene anthu ife timasamalira umoyo wathu. Nanga umoyo omwewu timautaya munjira yanji? Ndetsopano zonanso njira tsopano zimene timakhala tikuchita, zimene zili zolephereratu, zimene nthawi zonse zimaononganso umoyo wathu, zimene timadzitaya anthufe. Mpaka tsopano zaona kuti zinanena poyamba zija tizitembenuze tsopano. Kuzitayirira kapena kuzilekerera, kusasamba, kusadzidyetsa, kumamwa mauchidakwa, ziwelewele, kusuta. Zimene zijaso zimakhala njira tsopano zozonongera iwe mwini. Ndipo timazitaya ife eni, umoyo wathu umatayika pa zinthu ngati zomwe zija. Ndiye apa tsopano Ambuye Mulungu akubweretsanso zomwe zija, zinthu zomwe zija, komano mmamvetsedwe a Iye. Ndiye akutiuza tsopano aliyense amene afuna kuti amutsatire Ambuye Mulungu ndi adziiwale Iye mwini. Pakuti wina aliyense ofuna kusunga moyo wake adzautaya, koma aliyense otaya moyo wake chifukwa cha Ambuye Mulungu adzausunga. Ndiye apa tsopano mpamene timabwera kuti tikufuna tisunge moyo wathu mwa Ambuye Mulungu. Ndiye ntchito ngati ziti. Mpamene tsopano tikunena kuti ineyo ndidziiwale mwini wakene for the sake of God. Ndiye kuti mwa zinthu zimene kanakonda kuti ineyo zindichitikire ndathandizire nazo ena. Ndiye tidzaona tsopano masacrifice kapena nsembe zimene anthu amatha kupereka pa anthu ena, kudzimana kumene anthu amadzimana chifukwa cha ubwino wa anthu ena. Makolo amene nthawi yonse afunitsa kuti mwana wawo aphunzire, mwa ndalama imene ali nayo yochepayo akadakonda kuti achitire ntchito zina za iwo zowasangalatsa moyo wawo. Koma ayi, pita sukulu, akamugulira chakudya, akamugulira zovala. Akadakonda kupita kunyanya ndalama zawo zija akasangalale, koma kamba kadindo amene ali nawo amalolera kutaya zimene zija ubwino umene uja, kamba kuti wina wake akhale pabwino.
aliponso anthu ena amene ali ndi ubwino umenewo, inde ali kuthekera, ali nazo zinthu zina, akanatha mwa zinthu zawo zochepa zimene ali nazo zigwiritsa ntchito zoti ziwakondweretse iwo eni, koma chifukwa cha munthu wina amatha kumpatsa chovala chimene ampatsa munthu wina, chakudya chimene ampatsa munthu wina. Sikuti iwo ali nazo zambiri ayi, kapena akusowa nazo ntchito ayi, koma akuzichita moti moyo wa munthu winanso ukhale mumtendere, achitenso bwino lomwe. Kupemphera, kulowa m'magulu osiyanasiyana amene timakhala nawo mu mpingo, kutumikira mu mpingo, ndi zinthu zimene Ambuye Mulungu atipempha kuti mwa mphatso ndi nzeru zimene atinikha ndi kutisungitsa tizigwiritse ntchito moti zipindulirenso anthu ena. Kumeneko ndiye kufa tsopano, kudziyiwala kwa iwe mwini, kufa kwa iwe mwini chifukwa cha anthu ena, kutaya moyo wako tsopano iweyo chifukwa cha anthu ena. Ndakuti kwa anthu onse amene agwira ndachita ntchito ngati zimenezi sadzautaya moyo uja, akhala ngati akutaya koma sadzautaya ayi, akudzisungira umoyo wawo, adzisungira chipulumutso. Ndoti mukugwira ntchito zabwino, mukuwathandizira ena, mukuwatumikira anthu ena, amene mapindulanso ndine ndemwe. Nthawi zambiri ndimakhala ndikumanena kuti pakati pathu alipo anthu osauka, alipo anthu olumala, ulipo mpingo, alipo atumiki a Mulungu. Ndipo mpingo umatiphunzitsa kuti Yesu Khristu amapezeka mwa anthu kapena mu zinthu ngati zimene zija. Ndipo timakumana ndi Ambuye Yesu Khristu mwa anthu ngati amene aja, kapena mu mpingo wake muja, mwa atumiki ake aja, mwa anthu osauka aja. Chinthu chimene ungachite chodzikonda pa dziko lapansi pano ndi kuthandiza anthu ngati amene aja. Mwathandiza atumiki a Mulungu aja, muthandiza mpingo wake pakupereka maseka, mtonde, zina zotero, uthenga mungofalikire, muthandiza anthu osauka aja, muveka muwadyetsa. Kumeneko ndiye kudzikonda kumene ungachite, chifukwa pakutero paja mpamene umadzipulumutsanso iwe mwini. Nzosadabwitsa Ambuye musopana makanena, ndali ndi njala simudandidetse, simudandyetse, ndali wamaliseche simudandiveke. Nlida kunani mwa anthu awawa amene anali nalo pa dziko lapansi pomwepo, amene amadusa munyengo ngati zimenezo, poti sudachitirenso inewe. Mapakuwachitira anthu amene aja zinthu zimene zija umachitira ine mwini. Ndakuti pakugwira ntchito zabwino amene mapindula ndi ine. Ndipo chinthu china mu Eklesia Katolika chimene makhulupirira, aliyense amene amadzipereka mu choonadi mu mpingomu sadzasowa, ndipo sumasowa. Aliyense kamtsogoleri, kamtumiki, amene nthawi yonse adzipereka mwa mphamvu mu choonadi natumikira Ambuye Mulungu, simudzasowa. Sitimataya moyo ayi, timakhala tikudzisungira ndithu. Anthu angathoma kunenani andoti mulibe ntchito, ndoti basi kwanu mmangokhala mpaka lero mupita kutchalichi, mwa mulukwaya, nkuja muli kubungwe, nkuja muli kwakuti. Ena aja amangokhala pa nyumba. Koma believe you me, ongokhala aja ndi amene amadzapemphanso nsima kwa ine amene nthawi yonse simukhala pakhomo. Nthawi yonse mupita kumpingo, nthawi yonse mukatumikira mpingo, nthawi yonse akutana bamba kuti anani mukagwira ntchito yakuti, nthawi yonse amene mukabize muchoonadi mumtima mu mpingo wa Ambuye Mulungu mu Eklesia Katolika simasowa ndipo simudzasowadi. Ndi moyo wanu makhala wabwino ndithu. Mavuto ali apo umadutsabe ukondwerera. Ndi Ambuye Mulungu akutitsimikiziradi muchoonadi ndi mawu ake amene akunenetsa bwino lomwe. Kufuna kutsatira Ambuye Mulungu udzikane iwe mwini. Nkadakonda udzisangalatsa ine mwini, koma for the sake of this person ndimuthandize iyeyo. Nkadakonda kuti izi ndipindule ine, makamba kapingo kapena katumiki ake amene wa Mulungu ndikuthandiza kuti zichiteko. So kwa inu nonse amene mmalimbikira kuthandiza kuti mpingo upite patsogolo, uthenga wa Mulungu upite patsogolo, simudzasowa moyo wanu. Ndipo muzikhulupirira zimenezo. Kwa inu amene ndina adindo, osamakana udindo ngokuthandizirani eni. Ndipo mudzilimbikira pa utumiki wanu. Fopindula kwambiri ndinuyo, simudzasowa moyo wanu. Otaya moyo wake adzausunga mwa Ambuye Mulungu.